tembok, kalo tembok seng kuat, ya pica di dalam. Pica di bawah itu. Di bawah itu? Itu kalo pica berarti ini dia habis. Ini samua ini kan hanya manumpang saja di bawah. Iya, dia apa, ini rumah lah ya, dia bisa hantam rumah lah ya. Iya. Itu yang paling khawatir akang begitu ya. Oh. Jadi itu cuma macam ini. Iya. Maksudnya dia punya angker di bawah saja, Pak. Masih sebatas penimbunan sana tu saja, ya. Oh, iya. Nah, batas penimbunan masih itu yang belum, pengeringan yang belum. Ini lah sekitar tanah lah, 4. Ya, kalau memang, karena di sini juga jarang kunjungan pemerintah daerah juga, dalam hal ini dinas terkait juga jarang untuk lokasi-lokasi seperti ini. Oh, iya. Memang terkadang lewat jua, lewat deng oto jua, terkadang kalau waktu itu air pasang, airnya masuk ke sana jua, sempat bilang banjir, kata seng, seng banjir. Air pasang lalu gelombang airnya masuk. Untung macam dia masuk, Pak, ada pembuangan, jadi dia langsung air surut, dia langsung surut. Iya. Tapi kalau seng ada lobang, berarti balandong. Nah, kalau katong masih ada di rumah seng apa-apa, tapi tiba-tiba kejadian katong ada sementara aktivitas kaluar, kerja di luar, bale lai mungkin katong punya kas-kas pakeang, iya, katong punya kulkas, katong punya kaleng gas mungkin bisa rusak saja karena tergenang air laut to, Pak, to.